keparlo Kamar Tisso arong along puthot sar kacheso mate sar kachebatpon. Kheroni along sokpon kepon a-tractor lapen bike ihum kachetong. Number 19 Amreng constituency keparlo Langmepi Rongkimi Pidong Rongsopi ningkan 50 kepleng Sertalin asengkan katalonpon. Patumi Matijong niphai 18 arni kangsam porphai 7:30 malom Jengkha pen kevangvom sokpon akevan a-tractor Royal Enfield a-bike aphan tovar pekpedet ajok bike ihum katingkoi. Birta kiridunlong ateng pulote sokpon kevan ke-ong-o ajok ihin anatthu kekreplit ajok bike aphan abangke pet kangphitlo. Lapen bike kachingkoi an arki kethe ta sokpon kepon a-tractor sangse si ako anut kaprek a-bike pen karplungdunsi kenepdun puta adung arai atum pen than pachini. Kopai keme bike atum abangke areng ahu solo pusitame apran an kejoklo pusi adung arai atum pen than pachinipon. Tractor registration number lake AS09AC0655. Lapen bike number lake AS02Z2034. ক'ত আছে driver? Driver ডাঙৰ আছে। Phuloni constituency keparlo Kamar Tisso arong along puthot sar kacheso mate sar kachebatpon. Aphrang rong asar lake Karlitang Kamar Tisso arong chevoijui pen asopo si rong asar cholo. Kamar Tisso asopo chevoithujui aphi penang an aningkan aphi si Kamar Tisso asu si non rong asar chebatpon thulo. Amen lake Ronsing Tisso pu henlo. Lasi non alangli kopai keme apor nangchelesi alangli Ronsing Tisso si rong asar chebat thulo. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake Rupen Hanse, General Secretary Karbi Rong Asar Central Committee pen. Adunthu Sarsing Kathar, Assistant General Secretary Karbi Rong Asar Amei atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Phuloni pen nangkelo abirta Dhrubo Bey, News Desk Report, Pei News. Meeting lo ma ali chupha lo, lasi Central Committee nangli Rupen Hanse ta chetongdunlo, pen pu Kathar sangho, pen netum abangke sar chup meme aro, nepo akai si bang sar chebat, pen netum sar barim ke pu nanglitum henlo, nangtum si neli puhan pu pungvek, phak bi bo tame bang abi pabuvek, pen aphu bang puho chiphung peme, lasi non nepo keklem asonthot, kedam asonthot, neli ta alangsi bor-i ponpo, pen don mekar aphanta neli ta chelang ponpo, arong ke dak ke don 66 la-an do dak ke. Lasi Chinthong asar atum ta, sudu nepo aphan kebat sar badu atum ta klemdun longvek, atum ta damdun longvek, pen lam ta la-an thek-udet loma ho neke ho. Arong amen ke Kamar Tisso arong. Kamar Tisso ke neli phulo. Ata aphrang sar chobanglo. Kamar Phuloni havar along Kamar Tisso arong along, Siru Phomang kachingthi mate Numpak Lumbong kachingthi labangso amei along nanglitum sera korte, nanglitum media korte nangchetongdun apot nangtum aphan ansosi kachoro pilo. Lasi lahelo, 1980 aphrang pen ke rong Karbi atum rong asar anta kachi-oji la-an, anbak dolo, sar kechoji kali, sar kachesoji kali. Sita lapen vangbom vangbom pen nelitum 2017 aningkan pen Karbi Rong Asar Amei senglo. Lasi Karbi atum jutang jubat ansosi reng nangji, nim rokom bisar kinta reng nangji pusi nelitum labangso Karbi Rong Asar Amei senglo. Lapen non nelitum labangso amei sengdet pen penang an sar kachebat atum dolo lapen sar pur sirup humang kachingthi atum dolo. Lasi ansose Karbi akhei atum ta methang methang aron atang niti nihat bisa kinda reng nangji pulo tangte ilitum labangso aron abang sitame otthip nangji lapen sar kachebat lapen sar kechoche atum ba sar kechoche atum sitame sar chebat nangpo lapen ke, ke-ongdung mate ke-ongdun arong asar atum abangke ningkan pho ningkan throk ta labangso sar huli sirup humang kachingthi the dolang, lasi alanglitum aphan sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei TDP ahin. Patumi Matijong niphai 18 arni West Karbi Anglong Amreng constituency keparlo Kheroni adunghet Langmepi Rongkimi Pidong arong along ningkan 50 arta kepleng Sertalin asengkan katalon pon. Labangso Sertalin asengkan katalon pon along aluhi sarpo amen pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, akehai MLA Rupsing Teron, akehai EM Prabhat Chandra Taro, akehaipi EM Rina Terangpi, EM Madhuram Lekthe, MAC Pawan Kumar, akehai MAC Robison Bey, akehai MAC Hetsing Rongphar, akehai Dongkamukam Municipal Board Chairman Sarlongki Bey, akehai lapen Tebok Terai, Rong Asar lapen Longri Habe atum chetongdun. Labangso Sertalin asengkan katalon pon kechengsi arni akehai Doctor Tuliram Ronghang KAAC CEM ahin pensi community aphoto collage ingpupon. Lapen Langmepi Rongkimi Pidong Rongsopi Village Committee atum pen longle patta kelongji aphan pinpur alota pajirdun. Akehai Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe kejai pon at along kachingthur lapen longle patta kenangji pulote ruling party alongsi dodun nangji puta akehai Tuliram Ronghang ahin pen than pachini pon. Kejut apor ahut akehai Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi Karlitang Klengdum Teron Lunkan Amalin pusitame ingpuponsi mesen pen mei pachit pon. Manja pen nangkelo abirta Kiron Hanse, News Desk Report, Pei News. আজি প্ৰগ্ৰামৰ বিষয়টো ছাৰ অলপ ক'ব আমাক। ইয়াত প্ৰগ্ৰামটো হৈছে বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। ইয়াত লাংমিপি ৰংকিমি পিদং সেই দুটা গাঁৱত ইয়াত গল্ডেন জুবলি পাতিছে। সেই গল্ডেন জুবলি চেলিব্ৰেশ্যনৰ কাৰণে মোকো নিমন্ত্ৰণ কৰিছে আমাৰ ইয়াত সন্মানীয় বিধায়ক ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া আৰু লগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM, MAC বিলাক আমি একেলগে আহিছোঁ। আৰু ইয়াত স্থানীয় MAC Pawan কুমাৰ, ৰীণা তেৰাংপী, তেখেতসকলক মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে আৰু কমিটিয়েও মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আজি আহিছোঁ। আৰু তেখেতসকলৰ বহুত বছৰৰ ধৰি, 50 বছৰ হৈছে ইয়াত তেওঁলোকে বাহিৰ, ইয়াতে স্থানীয় বাহিনী। ফৰেষ্ট প্ৰটেকশ্যন এক্টৰ 2006ত সেইটো পাছ কৰা হৈছে এছেম্বলি। সেইমতে তেওঁলোকৰ যিটো আমাৰ নৰ্মছ যিবিলাক আছে, সেই নিয়ম নীতি, যদি চৰকাৰৰ যিটো নিয়ম নীতি হ'লে কমিটি গঠন কৰিব লাগে, সেই কমিটিয়ে ছাৰ্ভে কৰিলে তেওঁলোকৰ মাটি পট্টা দিয়া হয়। ৰংখাং ৰিজাৰ্ভৰ যদি মাটি পট্টা দিয়া হৈ গ'ল, তাত ডেপুটি কমিশ্যনাৰ থাকিব, DFO forest থাকিব, ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট, লগতে আমাৰ ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট থাকিব। সেই গোটেই তিনিটা ডিপাৰ্টমেণ্টে ছাৰ্ভে কৰিব আৰু কমিটিটো গঠন কৰিব। সেই গোটেইখিনি কমিটি গঠন কৰিলে তেওঁলোকৰ মাটি পট্টাটো পাব। ছাৰ, ইতিমধ্যে গাঁওটো বহুত পুৰণি হৈছে, কিন্তু ৰাস্তা পদূলিক লৈ এতিয়া ৰাস্তা পদূলি আমাৰ ইয়াত বিধায়ক ডাঙৰীয়া এতিয়া ঘোষণা কৰা হৈছে, 10 কিলোমিটাৰ ইয়াত পকা ৰাস্তাৰ প্ৰপ'জাল দিয়া হৈছে বোলে চিফ মিনিষ্টাৰৰ পকীকৰণৰ নামৰ পৰা সেই আঁচনিটো দিয়া হ'ব। হ'ব। কাৰ্ডম, মিডিয়া বন্ধুসকল, আপোনালোকে আজি আমাৰ লাংপি ৰংকিমি আৰু পদুমণি, যিহেতু পিদং বুলি কোৱা হয়, অসমীয়া ভাষাদি পদুমণি, আমি 50 বছৰ অতিক্ৰম কৰিলোঁ। সেই মৰ্মে আমি আজি আৰু অহাকালি দুদিনীয়া কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ, যে golden jubilee celebration কৰাৰ কাৰণে। আৰু সেই golden jubilee celebration আজি মুখ্য অতিথি হিচাপে আমি আমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ আৰু তেখেতে সময় দি, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CEM, Karbi Anglong autonomous council, তেখেতে সময় দি আমাৰ আজি এই golden jubilee celebration ইয়াতে আহি উপস্থিত হোৱাৰ কাৰণে আমি তেখেতক বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আশা কৰা মতে যিটো আমি আশা কৰিছিলোঁ যে তেখেত আহিব, আৰু আমি তেখেত অহাও আহিলে আমি তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। যিহেতু আমাৰ এই গাঁওটো 50 বছৰ অতিক্ৰম কৰিলে, গতিকে আমি ৰাইজৰ হৈ আমি এটা আলোচনা কৰি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ যে আমি যিয়ে নহওক গল্ডেন জুবলি উদযাপন কৰিম, চেলিব্ৰেশ্যন কৰিম। কাৰণ 50 বছৰ কম বছৰ নহয়, যিহেতু তেতিয়া আমিও নাছিলোঁ, আমাৰ ককা দেউতাসকলে আছিলে, তেখেতসকলে যিটো এই গাঁওখন স্থাপন কৰি গৈছে, সেই গাঁওখন আমি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ দায়িত্ব আমাৰ। সেইকাৰণে আমি গোটেই ৰাইজ মিলি যে আমি এটা এনজয় তথা এটা উৎসৱ, এই চেলিব্ৰেশ্যনটো আমি পাতিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু আজিৰ পৰা প্ৰগ্ৰামটো অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। দুদিনীয়া কাৰ্যসূচী অহাকালি আছে, অহাকালি লাষ্ট নাইট হ'ব আমাৰ এটা ডাঙৰ এটা কালচাৰেল নাইট হ'ব। আমাৰ খেৰণি এৰিয়া তথা কাৰ্বি আংলং famous artist Samson Sing Engti junior, তেখেতকো আমি মাতিছোঁ, তেখেতে সময় দিম বুলি ক'লে আহিব নিশ্চয়। আৰু খেৰণিৰ ওচৰত যিমানজন আৰ্টিষ্ট আছে, গায়ক গায়িকা আছে, তেখেতসকলক আমি আমন্ত্ৰণ কৰি আনিম। আমন্ত্ৰণটো আমি পঠিয়ালোৱে। আৰু আজিওতো কালচাৰেল যিটো মুখ্য আকৰ্ষক সুৰেন বে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিটো বিখ্যাত এজন আৰ্টিষ্ট, তেখেতক আজি আমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ, অহাকালি তেখেতক আমন্ত্ৰণ কৰিম। সেইকাৰণে আপোনালোকে এই গল্ডেন জুবলি চেলিব্ৰেশ্যনত আপোনালোকে আমাৰ আকৌ কালাৰফুল দিয়াৰ কাৰণে আপোনালোকৰ সকলো মিডিয়াক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এতিয়া পৰৱৰ্তী আমাৰ কমিটিৰ ছেক্ৰেটাৰী আছে, তেখেতে অলপ এই বিষয়ৰ ওপৰত যিখিনি মই কমপ্লিট কৰিব পাৰে, তেখেতে বিতংকৈ আকৌ আপোনালোকক জনাব।